I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares too. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world. Bueno, ya que hemos realizado el unboxing, vamos a finalizar el vídeo con un poco la demostración de lo que puede hacer el coche. Es una réplica del Xiaomi Su 7 Ultra, la verdad es que es precioso, en color amarillo relámpago. Por lo que he leído, los limpiaparabrisas son fijos, por lo tanto no se pueden mover porque se pueden dañar. Y los espejitos tampoco, ¿vale? Se pueden abrir las cuatro puertas, las dos delanteras y las dos traseras, el capó y el maletero, ¿vale? Aquí venía una pegatina que ya he quitado porque he estado investigando previamente. ¿Veis? Aquí los detalles de Xiaomi, la matrícula con donde viene el nombre del modelo. Está todo muy detallado, la verdad. Vale, esto es el maletero, se abriría así, ¿vale? Haciendo cuidado porque tampoco se puede presionar mucho del alerón. Y aquí esto que yo pensaba que, bueno, esto es el maletero, que tiene bastante profundidad, me caben un poco dos dedos. Y aquí pensaba que esto era un cono, pero realmente es una ventosa que sirve para abrir el resto de puertas. Porque el resto de puertas no tienen manillares, no tienen ningún tipo de apertura, entonces lo que se hace es se coloca la ventosa y con esto se abre. Y aquí tendríamos el interior del coche también súper detallado, con los detalles de la fibra de carbono. Esto es plástico, no es espuma, pero la verdad es que está muy bien simulado. No tendríamos la puerta delantera, con los detalles del conductor. El volante se puede utilizar para girar las ruedas, como veis ahí, ¿veis? No se ve mucho, ahí. Va un poquito duro, no lo voy a forzar, pero se movería las... ¿Ves? Si lo hago al revés también se mueve un poco el volante. Y el capó, donde iría el motor, con el detallito este. En resumen, una maqueta para coleccionistas. Si te gusta Xiaomi y te gustan los modelos de coches que están haciendo ahora mismo, pues es una pijería más. Para mi gusto, es un poco cara. No suelo coleccionar este tipo de maquetas de automóviles.
y se me ha hecho un poco cara. Cuesta 150 euros en bruto, yo me la he pillado con un descuento de 30 euros, pero sigue siendo un precio bastante caro para una maqueta de un coche. Pero bueno, es grandecita, o sea, el tamaño ya lo veis. Estos son mis manos y mirad cómo es el coche, o sea, es grandecita. Y ya estaría todo. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you